Mungkin semuanya sudah terlalu lama. Jadi mungkin kakak udah lupa. Ini nanti muncul. Nanti ngene iki apa ngene iki aku sering diwatuk lho. Ngene iki. Kenceng pol. Wis turu miring awet awan turu miring. Sedina uta iki udan terus ae. Ya Drat ya. Dan angin. Nanti kok rewo-rewo. Juga ono ayah yo ora ono ya Drat ya. Apa dhewe. Tapi ini guyu-guyu kan. Ketika wis guyu ngok-ngok. Halo Varia, jangan lupa bantu subscribe aku ya, Indah TV. Yeay, mau cucai. Batu aku yang Drat ya dari tadi. Ini nak dioyok-oyok ini kiri ya ini kalau udah keluar jadi enak ya. Batangku sampai kaku. Jawa gatel. Nih Bang yo, semalam tuh aku udah pendarahan ya, nanti tak lihatkan di sini. Terus aku ngomong dari bidannya di Puskesmas, DI-nya ada apa? Ada pasien di sana. Aku pagi ini mau ke situ. Soalnya aku batuk-batuk kemarin itu terlalu keras banget. Jadi kayak keluar darah tapi kenceng banget senut-senut. Ini aku mau ke Puskesmas periksa. Udah pendarahan flek. Doain ya, kalau lahir hari ini ya lahir. Kalau lahir besok ya besok. Yang penting ini aku periksa dulu ada apa dulu. Aku bangun tidur, mandi, bikinin sarapan anak dulu. Habis itu mandi, pakai air hangat, minum air hangat. Ya aku tak kesana sendiri berangkat ya, pakai tas ransel. Aku bawa sotek pampers 2, takutnya ngumpal-ngompol kan. Aku pak sekarang kan pakai sotek pampers itu loh yang lebar. Nanti aku sarapan di Puskesmas saja. Soalnya aku tadi pagi makan pakai roti. Ini yang kontrolnya aku bawa. Ini aku sudah sekalian ganti spray. Tadi nggak sempat video. Ini udah tak ganti sprayku. Soalnya nata sendiri ya. Nih, itu persiapan baju-baju udah tak siapin. Ini tak. Takutnya kan nanti kalau pulang udah rapi. Kan kalau pulang udah rapi.
pelan-pelan ada. Oke Bang Yo, ini aku tak OTW ya. Tak pateni lampu. Bismillah. Bismillah ya, doain ya. Berangkat dulu ya, naik motor. Oke, itu perjalanannya. Itu merono sekitar perjalanan 25 menit, tapi aku pelan-pelan aja ya. Kalau nggak pelan-pelan cepet paling 15 menit. Oke. Kita sampai ambil nomor sini. Ini kita ya. Harus neng kamar ki. Angin lepol kalau ya. Apa ngadu? Atuk ter. Di ngawe di ini loh. Ingat kuah aku nih keramai ya Gusti. Kuan cengipol, kuan tintis ini. Inti mentitis. Ayo Gusti. Nah riake metu jane nak. Nah. Ayo Gusti. Wah, ini poncongnya pol deh. Nah. Udah aku ngeluh tadi nih. Ini poncongnya pol ya Bang ya. Lantas nanti kenceng nih. Nak dingin-dingin iki malahan kudu batuk. Sing-san. Kuah kudu pol nanti. Kita akan ngancani nak jiko-jiko banyu, jiko-jiko apa ngono tak buka. Aku nih pon di kengkeng semongko. Di bengi nganti ana fleke. Terus di isuk ning puskesmas. Gak apa-apa, urung kontraksi, cuma kontraksi sementara. Iso ning omah. Iki wis ngelu iki. Ngelu. Obat-obat sih. Suaraku ngani serah. Atau ini. Aku ki di facecare mbok ning dirik ndoko. Itu nanti kering. Sing. Nggak batuk ki langsung crit-crit aku nanti sedia sotak kalau kontak. Oke. Ini plastik barang. Nah wis jam ini terus gak iso turu. Engko turu-turu paling jam 3. Tunggake Bang Yo, tunggake ndang lahir ngono wae wis. Nek wis lahir iki wis ayem. Wis gak begitu nganu apa. Wis iso nyaman lho, gak begegengan tengku. Wedine pol dia. Nganti muncul ki nganti muncul.
Ini nanti muncul. Nanti ngene iki apa ngene iki aku sendiri diwatuk lho. Ngene iki. Kenceng lepol. Wis turu miring awe ndawan turu miring. Sedina uta iki udan terus ya. Ya Drat ya. Dan angin. Nanti kok rewo-rewo. Juga ono ayah yo ora ono ya Drat ya. Apa dhewe. Sambil nonton TV ngene tok Bang ya. Koncone babi. Nah, ngerti babi ki ya guyu. Ngerti babi ki ya guyu. Ngerti babi ya guyu. Oh, nak ngerti babi wi apa nesu gak sido. Kayu nisan. Ayo. Ngeng. Babine piye, Drat? Ngok. Babine ngok. Kayak kayak babine. Babine guyu kan. Ketika wis guyu ngok.